أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبداني وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah masjid semuanya? Sehat? Panas? Panas? Jerebu? Kuat jerebunya? Apa? Kuat asapnya? Banyak asapnya? Sudah kemarau? Kita doakan mudah-mudahan Allah turunkan hujannya. Kan? Sama-sama kita berdoa, sama-sama kita berdoa, Allahumma anzil alaina minas sama'i ma'a midrara. Allahumma anzil alaina minas sama'i ma'a midrara. Ya Allah, turunkan untuk kami dari langit air yang deras. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan kitab Adabul Mufrad kita. Kalau kemarin kita dah bahaskan tentang kemurahan hati ataupun kaya hati, kita lanjutkan bab yang ke-137, masih di bab yang ke-137, hadis nombor 283. Okey, bab yang ke-37, 137, bab kekikiran, yang mana hadis 283. Abu Nuaim menyampaikan kepada kami, ia berkata, Al-A'mashi menyampaikan kepada kami dari Malik Al-Harith dari Abdullah bin Rabi'ah, ia berkata, saat kami sedang duduk bersama dengan Abdullah, orang-orang menyebutkan tentang seorang laki. Mereka juga menyebutkan perihal akhlaknya yang buruk. Langsung Abdullah, ia berkata, bagaimana kalau kalian memotong kepalanya? Apakah kalian dapat mengembalikannya? Maka mereka menjawab, tidak bisa. Abdullah bertanya, kalau tangannya yang dipotong, apakah kalian dapat mengembalikannya? Mereka menjawab, tak bisa. Lalu Abdullah bertanya lagi, kalau kakinya yang dipotong, apakah kalian dapat mengembalikannya? Mereka menjawab, tidak bisa. Maka Abdullah berkata, kalian tidak bisa mengubah akhlaknya sampai kalian bisa mengubah ciptaannya. Sesungguhnya nutfah berada di dalam rahim selama 40 malam, kemudian ia berkembang menjadi darah, yakni alaqah. Ia berubah menjadi segumpal darah, yakni alaqah. Kemudian ia berubah menjadi sepotong daging yang disebut mudghah. Kemudian Allah mengutuskan malaikat untuk menuliskan rezekinya dan akhlaknya, serta ia termasuk orang yang sengsara atau bahagia. Baik, di sini seorang sahabat duduk bersama dengan teman-temannya, maka teman-temannya ini berbicara tentang aib orang lain, tentang aib seorang laki-laki yang tidak ada dalam majlis itu, berkata yang buruk tentang akhlak laki-laki tersebut. Maka sahabat ini pun berkata, kan,
Kalau kita potong kepalanya, apakah kita dapat mengembalikan kepalanya? Tak dapat. Potong tangannya, kakinya, semua tidak dapat. Maka sama juga, akhlaknya itu tidak dapat berubah selagi kita tidak dapat mengubah ciptaan. Apa maksud beliau? Pada umumnya akhlak seseorang itu tidak akan berubah. Tidak akan berubah kecuali diri sendiri yang mengubahnya. Faham tak? Diri sendiri yang mengubahnya. Nah, di sini juga menunjukkan bahawa kekuasaan Allah yang boleh menghimpunkan dan mematikan atau menghimpunkan dan membangkitkan semua ciptaannya nanti di yaumil kiamah. Maksudnya manusia tidak berkuasa. Kalau mati seseorang tidak bisa menghidupkan kembali. Maka inti hadis tadi itu adalah tentang akhlak itu sudah ada dalam diri, sudah sebati. Apa bahasanya sebati? Tahu sebati? Apa sebati? Sudah melekat dalam diri kita. Nah, ia tidak dapat dirubah oleh orang lain kecuali kita yang merubahnya. Faham tak? Jadi akhlak seseorang itu tidak akan berubah selagi mana orang itu tidak bersungguh untuk mengubahnya. Faham tak? Faham tak? Jelas. Sebagaimana kan tambahan yang kita tahu, ketika seseorang itu dikatakan hamil, kan? Nah, tidaklah janin itu ditiupkan roh. Ketika mana ditiupkan roh, usianya 120 hari. Dia kena melalui 3 tahap tadi, kan? Daripada nutfah, setetes air mani, kan? Daripada air mani 40 hari setelah itu berubah menjadi apa tadi? Alaqah, sebagai segumpal darah, belum daging, baru darah. Setelah 40 hari lagi berubah menjadi mudghah, yakni segumpal daging. Nah, setelah itu baru Allah utuskan malaikat, kemudian ditiupkan rohnya, diutuskan malaikat untuk mencatat hidupnya, matinya, ajalnya, kan? Matinya, ajalnya, terus jodohnya, semualah, dan juga bahagia ataupun di sengsara dia di dunia. Maksudnya takdirnya ditulis. Sekarang pertanyaan saya, adakah takdir itu dapat dirubah? Takdir itu tadi yang dicatat oleh malaikat tadi boleh berubah apa tidak? Boleh berubah apa tidak? Bagaimana bisa? Lewat doa. Contoh, Allah kata ketika dalam rahim, kan? Allah kata pada malaikat, catatkan usia anak ini nanti, orang ini nanti, dia akan hidup selama 80 tahun. Nah, adakah dia akan tetap hidup 80 tahun atau lebih? Bisa kurang? Bisa lebih? Yakin? Bagaimana tadi berubahnya dengan doa? Yakin? Yakin? Maka di sini kita bahas, kalau kita bahas dengan tentang takdir, ada takdir yang dapat dirubah, ada takdir yang tidak dapat dirubah. Kan? Apa yang takdir yang tidak berubah itu adalah takdir ajal tak bisa rubah. Ajal boleh berubah. Kan? Orang tua kita boleh berubah. Kelamin kita boleh berubah. Yang tak boleh dengan baik, ada 2 nih. Yang tadi kan kita kan catat tentang apa yang malaikat catat, itu takdir yang boleh berubah. Takdir yang tak dapat berubah adalah yang apa sudah Allah tetapkan di Lauhil Mahfuz. Sebelum diciptakan penciptaan ini, langit dan dunia, sebelum adanya, Allah dah catat dah semua tentang makhluknya. Siapa yang hidup, berapa tahun dia hidup, dia sengsara atau bahagia, penghuni syurga ataupun tidak, Allah dah catat semuanya. Dan itu informasi tidak ada orang yang tahu kecuali Allah. Faham tak? Di Lauhil Mahfuz tidak ada orang yang tahu informasi itu kecuali Allah. Faham tak? Baik, maka ketika Allah katakan pada malaikat, kan, catatkan usia hamba ini 80 tahun, 80 tahun, dan malaikat pun tidak pasti apakah dia akan hidup 80 tahun, mungkin lebih panjang. Macam mana dipanjangkan? Nah, kita tahu kan salah satu cara kita memanjangkan umur kita adalah dengan berdoa. Yang keduanya dengan bersedekah. Yang ketiganya dengan menyambung silaturahim.
rahim. Dan Allah di Lauhil Mahfuz sudah catat orang ini akan menyambung tali silaturahim apa tidak, orang ini akan bersedekah atau tidak, orang ini akan apa lagi, berdoa ataupun tidak. Nah, pilihan dah diberikan kepada kita, tinggal kita milih. Tinggal kita yang milih. Faham tak? Tapi di Lauhil Mahfuz sudah dicatat umurnya yang sebenar. Faham tak? Mungkin umurnya 100 tahun, tapi Allah suruh catat malaikat cuma 80 tahun. Dan 20 tahun tu datang dari mana? Ketika dia bersedekah ataupun beramal yang lain, maka otomatis usianya dipanjangkan. Dipanjangkan ataupun tidak itu tergantung pilihan kita. Allah beri pilihan. Makanya manusia ini diberi pilihan baik ataupun buruk. Bukan seperti sesuatu golongan seperti apa? Mu'tazilah. Tahu Mu'tazilah? Golongan yang gunakan akal logis, kan? Gunakan akal. Dia kata gunakan semua itu digunakan difikirnya dengan akal. Faham tak? Jadi kalau tidak selari dengan akalnya maka ditolak. Walaupun itu dalil dari Allah. Nah, orang yang berfikir secara logis akalnya, dia akan kata apa? Kita ini hidup di dunia tidak ada pilihan. Tidak ada pilihan, kan? Orang yang kafir memang dah ditakdirkan dia kafir. Orang yang muslim sudah ditakdirkan muslim. Benar apa tidak kalimat itu? Benar atau tidak kalimat itu? Salah, kan? Allah beri pilihan. Faham tak? Walaupun dia lahir dalam keluarga orang kafir, tapi Allah beri dia nanti akan adanya hidayah. Nah, dia terima ataupun tidak hidayah. Hidayah mungkin datang berbagai bentuk. Dia mungkin dengar azan, dia mungkin ada temannya yang muslim yang nasihati dia. Faham tak? Nah, dia hidayah itu akan datang pada dia, suruh dia untuk memeluk agama Islam. Terus kembali lagi kepada si fulan tadi untuk menerima ataupun tidak. Tapi di Lauhil Mahfuz Allah dah tahu dah bahawa dia terima ataupun tidak. Faham tak? Faham tak? Itu takdir yang tidak akan sekali-kali berubah di Lauhil Mahfuz. Catatan malaikat boleh berubah, itu pun atas izin Allah. Faham tak? Faham tak? Jelas. Baik, lanjut hadis berikutnya. Bab yang ke-138, bab akhlak mulia jika faham agama. Bab akhlak mulia jika faham agama. Daripada Abu Saleh, dari Abu Hurairah, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seorang yang memiliki akhlak yang mulia dapat mencapai derajat orang yang rajin solat malam. Nah, orang yang memiliki akhlak yang mulia, dia itu sama darjat dengan orang yang rajin solat malam. Solat apa? Solat malam. Solat apa? Solat tahajud. Orang yang sentiasa bangun tahajud itu, nah amalnya itu bersamaan dengan apa tadi? Darjatnya. Orang yang memiliki akhlak yang mulia. Nah, kenapa dua itu dibandingkan? Kenapa sama darjat? Sebab orang yang solat malam ini bukan mudah, betul. Orang yang rajin solat malam ini bukan suatu yang mudah, betul. Bukan seperti solat fardu. Orang solat fardu pun ada yang tak solat, betul. Tapi solat malam lebih berat lagi, betul. Lebih berat, dia harus melepaskan nikmatnya, yakni nikmat tidur. Dia harus melepaskan satu haknya, yakni hak untuk dia istirahat. Dia bangun. Kenapa tadi? Kerana ingin mendapatkan redha Allah tadi. Dia tetap bangun walaupun haknya untuk tidur, dia tak tidur, tetap dia bangun dan solat. Sama juga dengan orang yang memiliki akhlak yang mulia. Dia terpaksa melawan semua sifat-sifat yang buruk, tabiat yang buruk. Faham tak? Untuk mendapatkan akhlak yang mulia tadi. Nah, sama juga darjat dengan orang yang solat malam. Faham tak? Maka darjat mereka kedua ini sama. Mudah-mudahan kita mencapai darjat seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya, orang yang terus Nabi SAW, hadis yang 285, masih dalam bab 138. Aku mendengar Abu Hurairah berkata, aku mendengar Abu Al-Qasim, Rasulullah SAW bersabda, orang yang paling baik Islamnya di antara kalian adalah orang yang paling
baik akhlaknya jika mereka faham. Jika mereka faham. Faham apa tadi? Faham agama. Orang yang faham agama, insya-Allah otomatis dia akan memiliki akhlak yang mulia. Faham tak? Orang yang betul-betul dia faham agama, kan? Dia tahu kalau aku buat ini, kan? Kalau aku ada sifat ini, pasti aku tidak akan amal-amal aku akan sia-sia, contoh, kan? Maka orang yang paling faham agama, dialah insya-Allah memiliki akhlak yang mulia. Selanjutnya 286, Umar bin Hafs menyampaikan kepada kami, ayahku menyampaikan kepada kami, ia berkata, Al-A'mash menyampaikan kepada kami, ia berkata, Sabit bin Ubaid menyampaikan kepadaku, ia berkata, aku tidak ada melihat orang yang lebih dihormati apabila duduk bersama dengan kaumnya, yang lebih ceria ketika berada di rumahnya selain daripada Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit. Jadi seorang sahabat Nabi yang sangat terkenal, sangat masyhur, Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Seorang Ansari, kan? Daripada Madinah. Tahu tentang Zaid bin Thabit? Apa kata orang-orang tentangnya? Kalau dia duduk dalam suatu kaum, pasti dia akan dihormati. Dan kalau dia berada di rumah, dialah orang yang paling ceria, orang yang paling peramah di rumah. Siapa tadi? Zaid bin Thabit. Siapa Zaid bin Thabit? Sahabat Nabi, ataupun kita nak katakan ada dua jawatannya. Apa dia? Yang pertama, penulis wahyu. Nah, dia yang mempunyai ilmu, pandai menulis dan membaca, maka Rasulullah lantik beliau menjadi penulis wahyu. Dan kita tahu di zaman Nabi tidak ada Al-Quran seperti sekarang. Zaman dulu semuanya langsung menghafal, langsung hafal. Dan ada sebahagian ditulis atas kulit kambing, kulit binatang, atas daun, ada. Tapi tidak seperti kita dalam satu mushaf, dibukukan. Belum lagi, faham tak? Belum jadi sebuah kitab, kan? Sebelum menjadi sebuah Quran yang mushaf itu, yang kita ada sekarang ni. Maka apapun yang menulisnya nanti adalah Zaid bin Thabit, penulis wahyu Nabi SAW. Selain itu, Zaid bin Thabit juga disebut sebagai penterjemahnya Nabi SAW. Jadi Zaid bin Thabit banyak mengetahui bahasa-bahasa lain selain bahasa Arab. Zaid bin Thabit, kan? Dan maka dia tu dilantik menjadi, kalau bahasa orang Malaysia tu disebut setia usaha. Sini apa? Setia usaha. Apa sini jabatannya? Sekretaris. Nah, sekretaris. Apa betul? Sekretaris. Kalau bahasa Malaysia ni setia usaha. Setia usaha. Belajar sikit bahasa Malaysia ni. Setia usaha, kan? Presiden, timbalan presiden, sekretari. Kadang kita ingat sekretari, kan? Sekretaris, kan? Jadi kalau Malaysia itu kan presiden, timbalan presiden, setia usaha agung. Dia ada agung. Kalau bendahari ada sini. Bendahari ke bendahara sini, yang jaga kewangan. Kalau Malaysia itu bendahari, walaupun dia laki tetap dia bendahari, bukan bendahara. Di sini perbezaan kita dengan Malaysia ni, kan? Bendahari agung sama juga, kan? Orang yang menjaga kewangan, Maka Zaid bin Thabit, sekretaris Nabi SAW. Dia yang tulis wahyu, dia yang tulis surat, kan? Dalam bahasa-bahasa lain. Kalau surat datang daripada mana-mana raja, kan, dia yang jadi tukang baca. Nah, kalau awal-awal dulu ketika Nabi datang ke Madinah, dia baru berusia, kalau tak salah saya dalam riwayat, baru usia 11 tahun. Muda ketika Nabi datang ke Madinah, dia baru usianya 11 tahun. Nah, ketika perang Badar, dia pun nak ikut perang. Tapi Nabi kata, kau masih muda, belum lagi balik, maka jangan ikut perang Badar. Maka Nabi tidak mengizinkan Zaid bin Thabit ikut perang, tapi dia semangat nak ikut perang. Nah, maka di sini sebagian ulama kata syarat untuk ikut jihad itu harus balik. Salah satunya, bukan semua ulama. Sebagian ulama memberi fatwanya, kalau nak ikut perang, berjihad, kan, menegakkan syiar Allah, itu dia harus satu balik.
Satu daripada apa tadi? Ada cirinya balik, sudah dewasa. Nah, kalau maka Zaid, dalilnya apa tadi? Dalil Zaid bin Thabit tidak diizinkan. Malah perang Uhud pun dia ikut, tapi hanya sebagai membantu di belakang, tidak di barisan depannya. Nah, maka setelah itu kan Nabi larang, terus dia pun disuruh. Nah, lihat bagaimana kesungguhan para sahabat Nabi kan. Ketika awal-awal Nabi datang ke Madinah, dipertemukan dengan Zaid bin Thabit, baru usia berapa tadi? 11 tahun. Maka orang-orang di sana kata, "Ya Rasulullah, budak ini sangat cerdas. Dia dah hafal 17 surat Al-Quran. 17 surah Al-Quran yang panjang-panjang, surah-surah yang panjang dia dah hafal 17 surah." Maka Nabi kata, "Baca, cuba kau baca." Maka dia pun langsung baca depan Nabi SAW. Terus Nabi kata apa? "Apakah kau tahu bahasa Ibrani?" Kau tahu apa tidak bahasa Ibrani? Tahu bahasa Ibrani? Bahasa Yahudi, Hebrew. Dipanggil Ibrani ataupun bahasa orang Yahudi. Maka kata Zaid bin Thabit, "La ya Rasulullah, aku tidak tahu." Maka Nabi kata, Kau belajar. Kau ni cepat, nampak ni macam cerdas, cepat boleh belajar ni." Maka dia pun kata, Aku pun belajar. Ternyata dalam setengah bulan aku sudah menguasai bahasa orang Yahudi. Setengah bulan. Berapa hari? 15 hari. Jumpa lagi dengan Nabi SAW. Terus Nabi tanya, "Kau tahu bahasa Suryani?" Suryani, orang-orang Parsi kan, bahasa itu kan. Maka kata Zaid, "La ya Rasulullah, belajar juga bahasa Suryani." Maka dia pun belajar 13 hari ke 12 hari. Cepat, dalam waktu yang singkat dia menguasai bahasa. Kerana apa tadi? Kerana Nabi yang suruh. Satu, memang dia cerdas, tapi para sahabat tu bila Nabi suruh, mereka bersungguh-sungguh buat perkara tersebut. Bila Nabi kata belajar, maka dia pun belajar dengan bersungguh-sungguh. Maka di situ berkahnya, maka dia menguasai pelbagai bahasa. Nah, waktu itu dia belum tahu baca dan menulis lagi, belum lagi tahu. Maka waktu perang Badar kan dapat tawanan perang kan. Maka tawanan perang itu boleh dibebaskan dengan syarat apa? Bayar sekian harga kan, ataupun dia mengajarkan orang-orang muslim tulis dan membaca. Maka salah satu orang yang dapat pengajaran tu, dapat manfaat itu adalah Zaid bin Thabit. Jadi orang-orang yang tawanan perang ni mengajarkan Zaid bin Thabit untuk menulis dan membaca. Maka sejak itu dia pandai menulis dan membaca serta menguasai pelbagai bahasa. Maka ketika Rasulullah wafat, maka ketika ramai penghafal Quran yang syahid di medan perang, maka Abu Bakar atas nasihat Umar perintahkan kepada Zaid bin Thabit untuk mengumpulkan Al-Quran supaya dibukukan kerana ramai penghafal Quran yang wafat, yang mati syahid. Maka inisiatif itu dimulai daripada zaman Abu Bakar. Maka yang disuruh, dilantik untuk menjadi pemimpin tim mengumpulkan Al-Quran ini adalah Zaid bin Thabit. Maka setelah itu zaman Utsman, terkumpullah mushaf Zaid bin Thabit ni, sebab dia salah seorang yang menulis wahyu. Maka dia tahu susunannya, maka dia pun salah seorang yang memang pandai Quran, ahlul Quran. Maka diserahkan sahabat kepada beliau untuk menguruskan tentang pembukuan Al-Quran. Maka di zaman Utsman, mulailah datang satu mushaf yang kita kenal sampai sekarang, Mushaf Utsmani yang dipakai sampai sekarang dan insya-Allah sampai kiamat. Nah, siapa jasanya salah orang? Adalah jasanya Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, kan? Baik. Maka Zaid bin Thabit memiliki akhlak yang mulia. Baik, selanjutnya hadis berikutnya daripada Abdullah bin Amr. Satu lagi kisah yang saya teringat, Zaid bin Thabit ni akhlaknya mulia macam mana? Mau dengar apa tidak kisahnya? Zaid bin Thabit kan seorang sahabat yang mulia, tapi dia ni dari segi ekonomi orang yang miskin. Dari segi ekonomi dia seorang yang sangat-sangat miskin. Maka suatu hari di waktu tengah Ramadan,
di rumahnya itu didatangi oleh seorang musafir. Datang, wahai sahabat Nabi Zaid, ya, izinkan aku ni musafir, izinkan aku berbuka puasa denganmu hari ini, kan? Maka Zaid bin Thabit waktu itu gembiralah dapat tamu. Maka dia pun mempersilakan. Tanya dengan isteri, siapkan makanan. Apa kata istrinya? Bang, makanan ni hanya cukup sahaja untuk kita. Untuk musafir tak ada makanan yang lebih. Bagaimana? Maka bingung Zaid bin Thabit. Takkan nak suruh usir, maaf pak, kita tak ada makanan ni, bapak cari masjid lain ya. Tak ada, kan? Zaid bin Thabit bingung bagaimana. Maka dia pun dapat idea. Apa idenya? Nah, ketika dah waktu berbuka, dihidangkan makanan yang ada, maka Zaid bin Thabit kata, siapkan sahaja makanan itu, siapkan sahaja makanan yang ada. Disiapkan. Maka beliau, kan, maka semua berbuka nih, dah baca doa kan, mau makan. Maka dipersilakan musafir tadi makan. Dan beliau pun makan, tapi bukan makan yang benar, berpura-pura makan. Faham tak? Pura-pura ambil, mulutnya kunyah. Tapi dalam mulutnya tak ada makanan. Berpura-pura depan musafir seperti beliau sedang makan. Tapi makanan beliau tadi dimakan oleh siapa? Musafir. Supaya musafir dah sampai kenyang, maka beliau pun kata dah kenyang, alhamdulillah. Maka pulang. Maka Zaid bin Thabit tidak makan apa-apa kecuali hanya minum air sahaja. Nah, keesokan hari jumpa Nabi SAW. Nabi jumpa langsung senyum. Senyum. Semalam kau telah muliakan, Nabi langsung sebut, semalam kau telah muliakan seorang musafir, tamu yang berdatang ke rumahmu, maka nanti di akhirat Allah akan muliakan engkau. Nah, Masya Allah. Boleh bayangkan kalau Allah muliakan, nanti engkau akan menjadi tamunya Allah. Maka gembira Zaid bin Thabit. Lihat akhlak yang mulia sekali. Kita buat macam tu apa tidak? InsyaAllah, walaupun jauh, mudah-mudahan boleh, kan? Yang lain juga ada, satu lagi kisahnya, bagaimana Zaid bin Thabit ni, maka beliau ni orang yang hebat, ahlul Quran, pasti seorang ulama. Maka suatu hari beliau tu tengah naik seekor keldai, tengah menunggangi keldai, tiba-tiba tali keldai itu dipegang oleh seorang lagi sahabat Nabi yang terkenal, siapa? Abdullah bin Abbas, kan kita kenal, Abdullah bin Abbas. Langsung Zaid bin Thabit tahu ni kan, ya Allah, ni anaknya paman Nabi SAW, jangan buat begitu, macam tolong nuntun. Faham keldai tu? Beliau duduk dia di atas keldai. Maka sahabat tadi Abdullah bin Abbas, dia tolong tarik keldai tadi kan. Maka langsung merasa segan. Siapa yang segan? Zaid bin Thabit. Engkau ni pamannya, anak paman Rasulullah, betul kan? Paman Nabi siapa? Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, anaknya Abdullah bin Abbas yang kita sering baca kan, dari Abdullah bin Abbas, hadisnya banyak ni kan. Maka beliau ni termasuk keluarga Rasulullah kan, keluarga Rasulullah, ahlul bait. Maka beliau rasa segan. Maka apa kata Abdullah bin Abbas? La, engkau ni ulama kan? Ini cara aku menghormati engkau, seorang yang memang Allah berikan engkau ahlul Quran, tahu tentang ilmu tentang Quran. Maka aku sedang melakukan khidmah aku kepada engkau, melayani engkau sebagai seorang ulama. Ditariklah sampai di rumah Zaid bin Thabit. Bila Zaid bin Thabit langsung buat apa? Kan? Langsung balas. Bagaimana balasnya? Langsung dipegang tangan Abdullah bin Abbas, langsung dicium. Langsung apa katanya? Begini kami diajar untuk menghormati ahlul bait, keluarga Nabi SAW, kan? Boleh bayangkan bagaimana penghormatan para sahabat itu kepada keluarga Nabi SAW. Walhal dua-dua ni memang mulia, dua-dua ni orang yang terkenal, kan? Dua-dua ni memang hebat, satu ilmunya, satu juga ilmu hadisnya, kan? Dua-dua ni memang hebat, ahlul Quran, satu lagi ilmu hadis. Nah, tapi saling saling menghormati kan. Kita boleh lihat kan, ramai ulama kan begitu, kalau berjumpa pasti saling merendah, nak cium duluan kan, tak mau di tangan dicium, betul. Nah, ini budayanya, bukan budaya, satu sifat yang sangat mulia kan, merendah hati. Itu Zaid bin Thabit radhiyallahu an. Baik, lanjut.
Daripada Abdullah bin Amr, ia berkata, hadis 288, masih di bab 138. Kan, apabila engkau diberi 4 kriteria, maka engkau tidak akan rugi sekalipun engkau tidak memiliki dunia ini. Nah, kata sahabat ni, ada 4 perkara kalau kau ada, walaupun kau tak dapat dunia, asalkan kau ada 4 ini dah cukup dah. Apa dia? Yang pertama, akhlak yang mulia. Yang kedua, makanan yang halalan tayyibah. Makanan yang halalan tayyibah. Yang ketiga, ucapan yang benar. Ucapan yang benar, maksudnya tidak berdusta. Dan yang keempat, menjaga amanah. Menjaga amanah. Kalau ada 4 hal ini dalam diri kita, walaupun tak dapat dunia, itu dah mencukupi. Kata siapa? Abdullah bin Amr, kan? Asar daripada sahabat. Selanjutnya, saya habiskan dulu ni. Daripada Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis 289. Kalian tahu orang yang paling banyak dimasukkan ke dalam neraka? Nah, ini Nabi SAW. Kalian tahukah siapa yang paling banyak, perkara apa yang paling banyak dilakukan oleh seseorang sampai dia dimasukkan ke dalam neraka? Maka para sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Maka Nabi SAW bersabda, yakni ajwafan, yakni dua alat ni, dua perkara ini menyebabkan ramai yang masuk ke dalam neraka Jahannam. Apa dua itu? Mulut dan kemaluan. Mulut dan kemaluan, inilah yang menyebabkan ramai yang dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Dan yang paling banyak yang menyebabkan orang masuk dalam syurga adalah takwa kepada Allah dan akhlak yang mulia. Wa husnul khuluq. Nah, akhlak yang mulia. Nah, tadi balik, orang yang paling ramai masuk dalam neraka mempunyai dua ni. Apa dia? Masalah yang masukkan dalam neraka, mulut, kemaluan. Dua lubang, kan? Maaf ni, dua lubang. Lubang mulut kita dan lubang kemaluan. Kenapa lubang mulut? Yes, semua dibuat, kan? Cakapnya dusta, kan? Berjanji tapi tidak tepati, mencaci maki orang, buka aib orang, ceritakan aib orang. Ni mulut ni. Mulut ni ramai yang masuk dalam neraka. Terus kemaluan. Apa kemaluan? Nah, bila mana pergaulan bebas. Betul. Nah, makanya umat ramai itu, umat terdahulu tu ramai yang didapat azab itu salah satunya sebab perzinaan yang merebak. Faham tu? Ujian yang besar bagi Bani Israel, ujian pertama kalinya adalah wanita. Kata Nabi SAW, ujian yang pertama menimpa kaum Bani Israel adalah ujian fitnah wanita. Maka kerana kemaluan, ramai yang masuk ke dalam neraka Jahannam. Nah, kalau kita jaga dua ni, kan, mudah-mudahan kita ini dimasukkan dalam syurga, ataupun paling tidak dijauhkan daripada neraka Jahannam. Maka jaga lisan ni, jaga lisan, berkata yang baik atau berkata buruk atau diam. Sahaja diam. Nah, zaman ni banyakkan diam. Sebab ini zaman yang sangat apa? Sangat apa? Sangat kacau, nak kata kacau. Allah. Nah, sekarang pertanyaan saya lah, kan, hujan, tak usah jauh lah, hujan, kemarau. Kalau kita dah lama tak hujan, apa maksudnya? Tak usah sebut, oh, Ustaz ni setengah berlaku apa fenomena alam di Jepang tengah ada taufan, bukan sebab tu. Kita merujuk kepada iman, dalil, ikut dalil syariah. Kalau berlaku kemarau, hujan tak turun, apa maksudnya? Dia ujian. Banyak maksiat, itu yang menyebabkan Allah tidak menurunkan hujan. Boleh faham maksudnya sekarang? Banyaknya maksiat yang menyebar di muka bumi ini, maka Allah tahan turunnya hujan. Apa maksudnya? Ni Nabi sebut langsung, kan? Hadisnya sahih.
Di antara maksiat yang dilakukan manusia itu ketika hujan tak turun, apa dia? Ketika berlaku kemarau. Apa maksiatnya? Maksiatnya adalah dia membuat penipuan dalam takaran ataupun sukatan. Maksudnya timbangan. Maksudnya apa? Dia buat penipuan dalam bermuamalah. Ketika itu apa kata Nabi? Ini hadis sahih Nabi SAW. Ketika anda buat penipuan dalam timbangan, kan? Dalam sukatan, kan? Ketika dalam bisnes anda menipu, maka apa kata Nabi SAW? Maka tunggulah azab dari Allah. Apa azabnya? Hujan tak turun, maksudnya kemarau panjang. Terus yang keduanya, harga barang lonjak naik. Ini bukan kata saya, kata Nabi. Harga barang akan naik. Dan yang ketiga, anda akan terkena tempias pemimpin yang zalim. Ini hadis sahih Nabi SAW. Ini bukan kata saya, ini hadis sahih. Nah, benar apa tidak kata Nabi SAW? Benar apa tidak? Benar, pasti benar. Yang lain, ketika seseorang itu tidak melaksanakan tanggungjawabnya membayar zakat, bukan hanya zakat fitrah, zakat harta. Ketika orang itu tidak membayar zakat, kata Nabi, maka tidaklah mereka menahan zakat, tidak membayarnya, kecuali hujan di langit Allah akan tahan. Ketika seseorang itu enggan membayar zakat, maka Allah akan tahan turunnya hujan. Dan kalau bukan kerana, Nabi sebut ni, kalau bukan kerana haiwan dan binatang, pasti Allah tidak akan turunkan hujan. Boleh faham maksud Allah apa maksud Nabi SAW ni? Kalau bukan kerana kesihankan pada binatang, kan, haiwan ni takut mati, maka pasti Allah tidak akan turunkan hujan atas apa? Perbuatan manusia. Maksiat yang dilakukan oleh manusia. Kerana Allah masih sayangkan makhluk lainnya, yakni binatang, haiwan ni, maka Allah masih turunkan hujan. Kalau kita dengan maksiat kita, dengan dosa kita, no way Allah akan turunkan hujan. Boleh faham maksudnya? Boleh faham maksudnya? Maka sekarang ni banyak-banyakkan istighfar. Banyak-banyak istighfar. Ni kan? Ni belum lagi kita bicara akhir zaman. Kan? Tahu akhir zaman? Ni sedikit informasi, kan? Apa informasi supaya antum lebih suka dengan bab akhir zaman ni? Apa dia? Sebelum Dajjal datang, ini hadis sahih, sebelum Dajjal datang, dunia ini akan ditimpa kemarau yang panjang. Selama 3 tahun hujan tak turun. Hadis sahih. Selama 3 tahun hujan tidak turun seperti biasa. Maksudnya apa? Tahun pertama Allah tahan sepertiga turunnya air hujan. Sepertiga. Maksudnya yang turun hanya 2/3 di atas muka bumi ni, satu dunia. Terus tahun kedua, tahun pertama kan? Tahun pertama sepertiga yang Allah tahan. Maka kita pun banyak yang tempat-tempat jadi kemarau, kan? Bila kemarau apa jadi? Tak ada makanan dan minuman. Maka orang-orang susah, kan? Maka ramai-ramai yang lakukan solat apa? Solat istiharah. Nah, solat minta hujan. Nah, ramai ni kita doa, mudah-mudahan tahun kedua nanti berkah ni, insya-Allah turun hujan. Pada tahun kedua apa jadi? Allah tahan 2/3. Kalau tahun pertama 1/3, tahun kedua 2/3. Allah tahan. Yang turun hanya 1/3. Makin berat. Tahun ketiga, ni hadis Nabi SAW. Tahun ketiga langsung 1 tetes hujan pun tak akan turun di muka bumi. 3 tahun, kan? Maka berat, berlakulah masalah kekurangan makanan, saling berbunuhan. Maka Nabi sebut ni, ramai manusia tu sanggup kerana sepotong roti dia sanggup bunuh temannya. Kerana nak dapatkan sepotong roti, nak dapatkan makanan, dia sanggup bunuh temannya. Boleh bayangkan bagaimana manusia keadaan tu nanti. Nah, waktu itulah Dajjal akan keluar dan mengatakan dirinya sebagai Tuhan. Ramai yang ikut. Kenapa ramai yang ikut? Sebab tadi kan tak ada hujan, maka dia yang boleh menurunkan hujan. Itu bukan magic lagi, bukan sihir. Memang benar-benar dia turunkan hujan. Dia kata turun,
akan turun hujan di tempat itu. Bukan lagi di mata kita dipukau, bukan. Memang benar-benar Allah berikan kelebihan untuk dia, kan, supaya dia melakukan perkara itu. Maka ramai umat Islam akan ikut dan Dajjal. Nah, sekarang pertanyaan saya, adakah ini tahun pertama? Nah, bisa jadi. Bisa jadi, kemungkinan bisa terjadi. Nah, ini ngeri nih, Wak, ngeri Pak ya. Maka hati-hati nih, siap apa persiapan kita nih? Ya Allah, matikan aku cepat, kata Anda, ya bukan? Jangan minta mati. Jangan minta mati. Katakan kepada Allah, doanya bukan minta mati, ya Allah, biar aku mati cepat, bukan. Yang mana lebih baik menurut Allah? Ya Allah, kalau aku hidup lebih baik, maka hidupkan aku. Kalau aku ni mati lebih baik, maka biarkan aku mati. Itu minta kita, doa kita. Yang mana lebih, bukan minta mati sekarang, bukan. Tak mau jumpa Dajjal, bukan. Kalau dah terpaksa jumpa Dajjal macam mana? Alhamdulillah, jangan alhamdulillah. Jangan, dengar bebek kata saya ini. Dengar bebek ini. Jangan pernah jumpa Dajjal. Jangan pernah. Itu sahaja. Walaupun anda tu orang yang paling rajin ibadahnya, alim ulama, orang besar mana, di depan Dajjal pasti sujud sembah dia. Sebab itu fitnah dia. Sebesar mana iman kita, depan Dajjal iman tu akan hilang. Nah, maka ni perintah Nabi, kalau Dajjal datang, kalian lari daripada Dajjal. Jangan pernah niat nak jumpa. Yuk kita jumpa Dajjal yuk. Di mana Spadio datangnya? Yuk kita jumpa. Jangan merasa imanku kuat nih. Depan Dajjal pasti kan? Ataupun Nabi sebut apa? Kalau boleh, kalau dia datang ke kota kalian, lari ke kota lain. Contoh kalau dia datang Pontianak, lari ke Malaysia. Kalau datang Malaysia, lari. Ataupun kalau tak bisa lari kotanya, paling tidak kita duduk kunci di rumah, tutup pintu rumah, tutup jangan keluar sehingga Dajjal meninggalkan wilayah itu. Jangan keluar rumah. Sekarang pertanyaan saya, kalau bapak tengah lari tadi kan, macam kata bapak tadi kan, kalau dalam perjalanan dicegat oleh Dajjal gimana? Kan datang Pontianak nih. Kan antum nak lari ke Mempawah. Tiba-tiba di Sungai Minyu dah kena jumpa Dajjal. Dia tanya, mau ke mana bro? Mau ke mana nih? Gimana Pak? Kalau terpaksa jumpa Dajjal. Ataupun tadi kan saya kata kunci, kurung dalam rumah. Kan Nabi kata tutup pintu rumah, jangan keluar. Sekarang Dajjal ketuk pintu rumah itu. Jangan dibuka, dia ketuk lah. Assalamualaikum, siapa di dalam? Waalaikumsalam, tak ada orang. Gimana? Iyalah, kalau terpaksa jumpa Dajjal. Makanya gunakan senjata kita yang terakhir. Apa senjata kita? Senjata kita bukan pedang, bukan tombak, bukan kapak. Ni yang saya sering ulang dalam khutbah, kan? Kalau anda dengar khutbah saya sering sampaikan tu. Kan bukan tombak, bukan pistol, bukan senapang, tapi senjata kita surah Al-Kahfi. Bacakan surah Al-Kahfi. Depan dia baca ayat 1 sampai ayat 10 ataupun ayat 10 yang terakhir, ayat 101 sampai ayat 110. Sekarang pertanyaan saya, sudah hafal ke belum? Hafalnya mulai sekarang, bukan nanti, bukan jumpa dia, tunggu om, saya cari surah apa tadi? Tak nampak saya ni kacamata loh ya. Bukan begitu, dah hafal dah, dalam hati kita dah hafal. Faham tu? Mulai sekarang hafalnya. Makanya kenapa saya sering solat, kalau saya jadi imam, pasti saya akan bawakan surah Al-Kahfi. Supaya saya ingatkan jemaah tentang surah Al-Kahfi. Rame yang jadi imam, bukan salah, bukan tak boleh baca surah lain, boleh, tapi ingatkan jemaah tentang surah Al-Kahfi. Kita yang lebih utama untuk hafalkan sekarang nih, faham tak? Sebab kita berada di akhir zaman, faham tak? Nah, maka mulai sekarang coba kita niat bapak-bapak sekalian, walaupun usia dah apa, sekarang coba hafalkan surah Al-Kahfi. Paling tidak pun amalkan bacaannya, coba boleh bacakan sentiasa. Bukan hanya Jumaat, setiap hari kalau boleh bacakan surah Al-Kahfi.
Faham tak? Baik, ada pertanyaan, silakan. Saya berikan waktu untuk bertanya, silakan. Ada pertanyaan? Ada? Pak Hidayat? Belum? Ibu-ibu? Ya Pak, bismillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertanyaan Dajjal. masalah Dajjal. Pertanyaan itu berupa apa Pak? Berupa macam-macam atau Menurut Bapak berupa apa? Kalau menurut Bapak berupa apa? Dajjal itu berupa manusia, Hah? berupa binatang atau apa Pak? Kalau menurut Bapak yang kuatnya apa? Binatang? Setan? Iblis? Bisa menyerupai macam-macam itu. Baik, dengar baik. Dajjal itu bukannya jin, bukannya syaitan, bukannya makhluk yang lain, tapi manusia seperti kita. Manusia seperti kita, bukan menjelma. Manusia seperti kita. Cuma Nabi sebut apa? Dia itu ada dua ciri khasnya. Apa dia ciri khasnya? Al-Awar. Satu Al-Awar, buta sebelah matanya. Buta sebelah matanya. Tapi bukan maksud orang yang buta Bapak lihat mana-mana, ini Dajjal ni. Bukan. Jangan nampak orang yang Bapak tak ada mata, langsung cop ni Dajjal lah. Ini sifat yang ada pada dia. Salah satunya, matanya buta dan di dahinya tertulis kafara, kafir atau kufur. Nah, Allah, dan dia memang keturunan ada yang kata so dia akan didukung oleh Yahudi. Semua Yahudi akan dukung dia. Nah, dia manusia, Pak. Cuma kalau gitu gampang kan? Oh Ustaz, kalau gitu senanglah. Siapa yang buta sebelah matanya, ada dahinya, Dajjal ni maksudlah. Itu hanya boleh tanda tadi yang dua tanda ni, mata buta dan dahinya tertulis kafara, itu hanya boleh dilihat oleh orang-orang mukmin sahaja. Mukmin. Apa maksud mukmin? Mukmin. Nah, sekarang saya tanya, anda tu mukmin atau muslim? Orang yang orang yang macam kita, termasuk saya ni, yang imannya turun naik, kan iman yang turun naik. Kadang imannya tinggi, kadang imannya turun, malas kan semua ni. Kita akan lihat Dajjal sosok yang sempurna, tak ada buta. Nah, itu fitnahnya. Kita akan lihat Dajjal tu perfect, tak ada butanya, tak ada dahinya tertulis kafara. Tapi dia boleh mendatangkan semua nikmat-nikmat dunia. Bapak nak perempuan, bapak nak berapa isteri, dia siap bagi. Kan? Tapi dia minta satu saja dari bapak. Dia minta apa? Dia tak minta wang, dia tak minta zuriat kita, tak minta isteri kita, tak minta harta kita. Dia cuma minta anda jawab pertanyaannya. Satu saja pertanyaannya. Apa pertanyaannya? Alastu birabbikum. Bukankah aku Tuhan? Nah, apa yang bapak jawab? Tuhan saya Allah. Kan? Betul. Tuhan saya Allah, bukan kau ni manusia. Kalau bapak jawab begitu, dia akan kata, dia akan nanya kita balik. Dia kan dialog dengan dia ni. Dia tak akan langsung bunuh. Dia akan buat bapak percaya pada dia. Apa dia kata? Apa Allah boleh buat? Waktu kan kita tahu kan kemarau, betul. Allah boleh turunkan hujan. Allah boleh tumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Maka langsung apa kata dia? Lihat ke langit, turun air hujan. Lihat ke bumi, langsung tumbuh-tumbuhan. Nah, bapak percaya? Pastilah akan terpedaya kan? Ataupun masih kuat ni iman ni. Jemaah Masjid Fastabiqul Khairat ni masih kuat imannya. Kan? Kata bukan. Ni adalah kau ni hanya tawas perantara, kan? Hanya perantara. Yang turunkan hujan tu masih Allah. Yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan ni Allah. Aku masih tidak percaya dengan engkau. Langsung dia gunakan senjata dia yang nombor 2. Apa dia kata dia? Nah, kau ni ada apa-apa sakit? Ada penyakit? Nah, dia akan tanya, ataupun ahli keluargamu ada yang sedang sakit? Langsung kita kata, orang tua saya stroke, isteri saya ni ada penyakit ini, anda katakan semua kan. Langsung dia kata, bawakan dia ke sini. Dibawakan depan Dajjal. Dajjal tak perlu beri obat apa, tak perlu baca, kan? Tak perlu macam peruqyah baca ayat Quran lah. Sentuh, sembuh. Apapun penyakitnya. Apapun penyakitnya. Bapak ada penyakit apa? Sebut semua penyakit. Dia boleh sembuhkan sekelip mata. Nah, 2 dah. Masih tak percaya lagi. Dia kata kalimat yang kita sebut kan, Allah yang turunkan penyakit dan Allah yang
Ni semua bukan kata saya bacakan hadis Nabi cerita semua ni. Kan? Allah yang turunkan penyakit, wa iza maritu fa yashfin. Allah dia apa, ketika aku sakit dialah yang menyembuhkan. Kan? Ni doa Nabi Ibrahim, ketika aku sakit Allah lah yang menyembuhkan. Maka kita pun kata yang sembuhkan ni Allah. Kau ni cuma perantara. Langsung dia gunakan senjata yang nombor 3 ni. Ni kalah kita semua. Apa nombor 3-nya? Dia kata orang-orang yang kau sayangi masih hidup. Langsung kita pun jawab, lah orang tua saya dah meninggal, isteri saya dah meninggal. Apa kata Dajjal? Tunjukkan aku kuburan mereka. Dan langsung kita kata, ni kubur orang tua saya, Om Dajjal. Ni kubur isteri saya. Ditunjukkan. Langsung dia kata, keluar orang-orang yang dah meninggal. Dalam rupa bentuk yang memang apa? Asli seperti mana mereka masih hidup. Yang ngerinya apa? Bukan hanya itu. Datang kata Nabi dalam hadis tu, apa, si anak akan minta Dajjal hidupkan ibunya, kan? Ibu yang dah meninggal. Langsung ibunya keluar daripada kuburan, datang menyentuh bahu si anak tadi. Kata, ya bunayya, sesungguhnya ibumu ini mati, aku ni mati dalam keadaan Islam. Sekarang aku terseksa di dalam kubur. Islam bukan agama yang benar. Islam ni bukan agama yang betul. Kau ikutlah dia, dialah Tuhan kau. Boleh bayangkan orang-orang yang dah meninggal, yang kita yakin husnul khatimah, matinya yang benar, kan? Kita yakin kan? Tiba-tiba keluar dari kubur berkata begitu, bagaimana perasaan kita? Saya yakin ramai yang tumbang. Ni fitnahnya Pak. Ngeri. Maka jangan main-main. Jangan kata imanku kuat jangan. Dajjal paling bahaya. Nah, ingat sekarang belum lagi Dajjal keluar, tapi kaki tangan Dajjal sudah ada. Anak-anak buahnya dah ada banyak dah. Banyak ni. Banyak ada. Banyak menyebarkan kesesatan mereka, penyimpangan mereka. Maka dan kita masih terikat dalam ekonomi dia semuanya. Kita masih terikat dengan Dajjal, semuanya sistem Dajjal. Semuanya saya kata sistem Dajjal. Sekarang kita terikat dalam sistem Dajjal. Coba katakan, memang Islam kata tak boleh kita riba, tapi bapak masih riba. Betul? Bapak nak lari dari riba macam mana? Maksudnya motor masih nyicil, rumah masih nyicil, masih buat pinjaman bank, ataupun paling tidak bapak telat bayar tagihan, bapak dikena denda itu pun riba. Ya, baik. Paham? Tagihan air ataupun tagihan listrik itu jasa kita bayar, kita pakai, kita bayar, tapi harus bayar dalam waktunya. Kan kalau telat 20 hari bulan, bapak akan dikenakan denda, dan Islam itu denda adalah riba. Nah, gimana kan? Wah, saya tak ada duit. Nah, maka saya katakan kita dah terikat dalam sistem Dajjal. Fikir-fikirkanlah nanti. Nah, okey, ada pertanyaan lain? Silakan. Ada Pak? Dah. Pak Hidayat. Ibu, ada Bu? Tak ada ya? Sip, kita sambung lagi minggu depan. Nah, maka saya katakan kalau kita bahas akhir zaman ni seru ni. Saya dah katakan Pak Hidayat, carilah satu waktunya kan, kita buat temanya, langsung bahas kitabnya. Kan? Cari waktu yang lain. Kalau boleh saya sarankan pada takmir masjid, ambil satu waktu kita bahas tema Dajjal. Tema akhir zaman. Akhir zaman. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.